ese vai lá. Falo foi ele salamo e faiva foi o suo o sufi. Fai kau. Aua e te fefe, pe a whaatamau a inga ina se tasi, pe a whaatele ina le mamalu o lona a inga. Aua e le aise mea na te avea pe a oti o ia, e le mulimuli ifo i ante ia lona mamalu. Le se mea. Me o e mamalu e le mulimuli. Nga e o kia mamalu mamalu, alua oe, alu, wakore la ngofo. Aua e le mawhainga wakore mamalu la langi i langi. Lai e le mamalu o mamalu lai le langi. Ele avela e se mamalu. Usa po o le sao ko ainga e ke sao e la ngai e ke pio lunga. Ke le alu lunga malisa. O ha foi o falu penga e pai umai lunga whakaele. Anga o le kua le kau ke o iai. O umanga ku ia kuspa ia. Ile ISAIA fasu lua fai upe varu. A fongo foi la fai kau wako. O au o Yehova. O au o Yehova. O lo ingoa lea. O lo mamalu foi na te lea vatua lea i se tasi. Ma lo vi inga o te lea vatua lea i se tupua ua tā. E le mawhai. Mai le kua e le mawhai nga vaelua lo mamalu i se kangaka. E o lawa i se kupua e le mawhai nga vaelua ia. Po ala oe o le kama whamai oe o le kama whaasao sao. Oe o aima la fai, e kere anu ma se mamalu mai lunga. Le mamalu o mamalu la e whakari mai. E le o kwe i mamalu whale la langi, le mamalu o le langi. Ma whau loko i mea ia la e oki kausinga o mamalu. E kere anu ma oe, whamai e le mulimuli e kufo. O le alawa whalupe lupe, ngaka whalupenga, o isi foi kengi. E pepe pelo ai ka ya o e la wo fionga ya ai mai o ka ngi wo se umi ka i o sua fa fe wa i maka ai e le alu o e ma ave nga mama pa mai ele mulimuli mamalu ya ke o e salva ai le akua e salva ai ka poi ma fa le le soi fuanga e ki soi fuanga ai mai se la sa uanga Yesu mai le sao nga ke mo ele la la mea uma o ia ma lo wora ai a mai lo wora mo wa uma la ukalele e ke koe maua taulanga hola ia ke or kalanga Yesu ai a mai lo wora mo wa mo la ukalele mai Yesu e ke koe maua ya o ska ka po ke lo fa senga me o se kaka malea. Kini no wha masenga ke alu a kuri mea la langi e wha mai kala solmonga. O le aia le mata.